Alors اليوم صديقتي راح دير لنا breakfast وتعجبني la façon de rouler البيض l'omelette. Voilà, وليكم لازم يكون زيت سخون. بسم الله. ودركا هاي قوات عليه. يعني لازم تكون طايبه من برا ومن الداخل، ياك؟ ندورها هكذا لازم تلولي فيها غير بالعقل. يواش يواش تنجي لازم böyle Ya. Tamam mı? Şey, zaman vermek lazım. Ya صبر، يعني صبرنا yapıyoruz. Aynen öyle. Ya. Aynen öyle işte. Ça demande de la patience pour arriver à ce stade. ياك زو. Aynen öyle işte. Yavaş yavaş böyle çevireceksin. Tamam mı? Öyle arkada. Zaten انا تعلمت الطبخ التركي منها، من الاوائل، هي اللي علمتني. هي حب الطبخ التركي يبدا من زو ويفض من عندها. وراكي هايلة، كملي في الميدان هذا، راكي الله هايلة. يسلمك، ميرسي زو. راني من الاولين كاع. نتشكرها بزاف بزاف، ما شاء الله ما شاء الله. هذه la recette تاع زوزو تاعي en personne. En personne. Bon, هنايا دوك يقولوا لنا واش درتو في ها les ingrédients malzemeler neyi koydun? Ben Ne şey koydun? Bizim mesela 3 kişi 3 tane yumurta koydum. Üç kişilik için. 3 tane yumurta koydum. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra şey maydanoz koydum. Zeytinyağı böyle parça parça da koydum. Oh. Ondan sonra şey Ha. Kabartma tuzu yarım. İşte o kadar. Harika. Donc راهي تقول لكم بلي حطيت شويه زيتون pour 3, bon, pour 3 personnes, et voilà, le tour est fait pour 3 personnes. 3 ثلاثه بيضات وحطت فيها شويه معدنوس، شويه زيتون مقصوص en petits morceaux. Tamam, devam et. En petits morceaux، وحطت فيها kabartma tozu اللي هي la levure chimique هكذا، والملح والفلفل الكحل selon le goût. Şimdi bak bitti. Şimdi yavaş yavaş keseceğiz böyle. آه. Bıçak biraz büyük ya. يعني. Aynen. Böyle keseceksin böyle ama ateş kızartacaksın. Ateş eksik oldu. Bak, böyle parça parça keseceksin. Keselim. Ha, böyle. Bak Oo. nasıl oluyor? Böyle. هكا باه تكمل الطيب à l'intérieur ان شاء الله. Bunu bırak bırak bırak. هاي دوكا قصتهم طرف طرف. Değil. يا Herkese diyeceğim. جاتني شغل كي المشوشه. Aynı şey yani ama tuzlu. Tuzlu, evet. Ha, şimdi şuşa şekerli, bu tuzlu. Kahvaltı yani güzel oluyor. Ya. Misafir mesela oluyor işte. İki parça iki parça yani duyar insan. Ya kesinlikle. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim ablacığım. دركا رانا راهي كملت normalement، درك نخليوها تكمل ونشوفوا الشكل النهائي في les photos. ايا نتمنى لكم يوم سعيد، و désolée على الصوت تاعنا حنا parce que درك وين نضنا مدودنين كاع directement la cuisine. Alors herkese afiyet olsun. İyi günler size diliyorum. Selam. Afiyet olsun. Sağ olun.